Halo semuanya, balik lagi kali ini bersama gue TB dan di sini gue akan mereview suatu produk. Tonton terus sampai habis, jangan di skip, oke? Ya semuanya, kali ini gue mau review suatu produk kesehatan, yaitu adalah madu batuk dan pilek Al Habibi. Jadi madu batuk dan pilek merupakan terobosan baru dalam dunia pengobatan herbal, yaitu menggabungkan antara madu murni dengan ekstra daun mint dan beberapa herbal pilihan lainnya sehingga menghasilkan produk yang berkualitas. Komposisinya ada madu, habashi, ekstrak daun mint, kapulaga, tempuyung, kayu angin, dan lain-lain. Jadi buat teman-teman jangan takut herbal abal-abal karena udah ngantongin halal dari MUI dan juga dari izin dari Dinas Kesehatan gitu loh. Ini sebotol ini isinya 90 gram dan aturan pakainya untuk 3-5 tahun itu 3 kali 1-2 sendok teh. Kalau 6 tahun ke atas 3 kali 2-3 sendok makan. Dan di sini ada dalilnya, sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit melainkan juga menurunkan obatnya. Dan dianjurkan minum sebelum makan, diminum sesuai sunnah Nabi, yaitu diminum dengan tangan kanan sambil duduk membaca bismillah, teman-teman. Ini madunya nih, segini botolnya dengan 90 gram. Ini wangi mintnya berasa banget karena kan tadi ada ekstrak daun mint kan di dalam sini kan, jadi wangi mint itu benar-benar berasa banget wangi mintnya. Sangat madunya tuh kuning kan, kuning madu gitu tuh. Dan tadi karena ini punya ekstrak daun mint itu benar-benar berasa banget. Yang paling kerasa sih wangi mintnya, tapi juga masih ada wangi madunya, jadi nggak ngilangin rasa, nggak ngilangin wangi madunya juga gitu. Dan sekali lagi buat teman-teman yang punya penyakit batuk pilek, yang capek minum obat dokter atau obat warung gitu, pengen coba solusi baru sambil kesehatan juga, nah ini nih solusinya nih, madu batuk pilek Al Habibi. Karena kan tadi dia udah punya halal dari MUI, juga sertifikat dari Dinas Kesehatan gitu loh. Dan buat yang pengen sensasi baru ya ini ada ekstrak daun mintnya gitu loh. Nah buat yang ingin cara mesinnya gimana, di bawah sini nih link WhatsApp, link WhatsApp sama WhatsApp di sini juga ada, jamverba.id 0859 3246 4608. Langsung pesan aja, oke. Jangan lupa like, komen, juga subscribe.